Iyo lento xa ungathandazanga na xa uvuke ungathandazanga uvuke nje uhambe uqhubeleke nobomi bakho kuba khona kube khona izinto kuba khona nje lento ishotayo andiyazi noba ndim ndedwa kodwa mna ngenxa yoba ndaziqhelisa into yoba at least mandithele noThixo ekuseni xa ndivuka and ndayenza yasisiqhelo into yoba umoya ingcwele ndiyive ivoice yakhe ekuseni because each and every morning ndaqaphela into yoba uThixo unayo into yothetha before uhambe uye emsebenzini before uhambe esikolweni before uhambe wenza into zakho zemini uThixo always there is a word specifically for laa mini ilizwi endithi mna liyimana yalo suku elikwaziyo ukugcina the whole day uthi noba ubhekabhekana nabantu bayakulwa emsebenzini kwenzeka zonke into ezenzekayo bayakulwa ekuhlaleni ungekosizathu ngamanye amaxesha kodwa izwi elifumene ekuseni emthandazweni wakho kwicloset yakho ibe lilo likususteyinayo uthi noba ukade uzobaphendula kodwa izwi likunqwanqwade izwi alunga igama lenkosi wake wathona umfundisi kuFacebook ethetha uthi uba ngaba ubufuna i-method mandithi uba ubufuna eyona ndlela yokuyi-understand okanye uba ngaba ufuna uyazi ngcono ivoice kamoya ingcwele bakhona batshoyo bathi hayi mani ndifikela njani kwelaa nqanaba lokuba ndimve kakuhle umoya ingcwele ivoice yakhe ithetha entliziyweni yakho ithetha emoyeni wam ithethe ebomini bam ndifikela njani kulaa level ndide nam ndithi uThixo uthe ndithe ndithandaza namhlanje ekuseni wathi uThixo ndifikela njani loo level uthi lo mfundisi ke ngoku into ekuncedayo ukuze uqhelane uyazi ivoice kamoya ingcwele kukuziqhelanisa nezwi lakhe alonke igama lenkosi because isingqi esibetha ngalo izwi likaThixo sisingqi ivoice kamoya ingcwele ebetha ngayo andiyiphinde amandla nesingqi uThixo athetha ngayo ezwini lakhe ngamandla nesingqi umoya ingcwele athetha ngayo ezimpilweni zethu that is why ithi iBhayibhile izwi leza ngokuphefumlelwa ngumoya ingcwele izwi eli iBhayibhile liyimphefumlelo kaThixo laphefumlelwa ngumoya ingcwele izwi likaThixo so it stands to reason into yoba nevoice yakhe ingqamane okanye ihambe ngendlela efanayo nezwi lakhe because awukwazi uyahlula ivoice nezwi yiyo le nto ndike ndathetha nomyusisi senza i-counselling uthi lo sisi akayazi noba ingqondo yakhe noba yintoni ngoni into aye azibone zimnike ideas ezithile sendlela ukuthi umzekelo abone ubhuti Inga uyafika ecaweni abone ubhuti Inga xa ebona ubhuti Inga ambone ubhuti Inga mhlawumbe inyoka ndenza umzekelo ndenza nje a lame example bathandikayo okanye mandithi ambone ubhuti Inga okanye ngathi ufuna umatheka uthi lo mzalwane uthi abone umzalwane othile engathi ufuna uatheka yena now ndiye mna ke kuyo yonke loo nto be careful because zinsuku zokugqibela ezi and ngensuku zokugqibela inkohliso kaSathana izawuba ninzi ngendlela emangalisayo iBhayibhile the spirit of deception ukukhohlisa kukaSathana kuzoba uninzi ngensuku zokugqibela so ithe ngobulento hayi yonke into oyibonayo izawusuka kuThixo hayi yonke into oyivayo izawusuka kuThixo hayi yonke ingcinga ozoyicinga izawusuka kuThixo yiyo le nto funeka ucikide yonke into efika engqondweni yakho uyicikide uba ingaba le nto isuka kuThixo umoya ingcwele okanye yinto endiyicingelayo okanye kukhona imimoya ethile eyibekayo le nto entliziyweni yam alonke igama lenkosi eyona nto ezawukwenza ukunceda into yoba ubone uba le nto isuka kuThixo okanye ayisuki kuThixo
yinto yoba usebenzise iBhayibhile, izwi likaThixo, uyitheste le nto ithethwayo uba ingaba le nto ndiyivayo apha endlebeni okanye apha entliziyweni okanye apha emoyeni wam iyangqamelana nento ebhalwe ezwini. Uba ngaba ivumelani nezwi, yakhabana nezwi, ayisuki kuThixo loo nto. Andiyiphinde. Uba ngaba into oyibonayo okanye oyivayo, noba yi-voice, noba ingcinga eza engqondweni yakho, entliziyweni yakho, uba ngaba iyakhabana nemfundiso yezwi likaThixo, ayisuki kuThixo loo nto. Alibonge igama lenkosi. Andiyazi uba kutheni ndide ndizofika kuloo ndawo. Kodwa ke eyona nto ibe ngamandla yinto yoba njengoba sesitshilo apha, izwi likaThixo. Because awukwazi useparata izwi nomthandazo. Alibonge igama lenkosi. Uthi uYesu engu apha, xa sukuba nithandaza, yithani. Alibonge igama lenkosi. Xa sukuba nithandaza, yenzani kanje. Apha kule ncwadi kaGenesis sifundileyo, ithi iBhayibhile umoya kaThixo wawufukamile phezu kwenzonzobila xa ezawudala izulu nomhlaba. uThixo wafuka umoya kaThixo phezu kwenzonzobila. Kwimqolo olandelayo ithi wabe selethetha esithi uThixo, ithi and God said what? uThixo. Xa efundisa abafundi bakhe uYesu uthandaza, uqala ngendlela efanayo okanye laa ndlela eqala ngayo athi mabaqale ngayo umthandazo. Yile ndlela uThixo wayeqala ngayo ngowayedala. So sibona apha xa ezawuthandaza umntu esithi uYesu makenje kanje, makatsho kanje xa ethandaza. NakwiGenesis sibona uThixo ethetha xa ethandaza. Ngamanye amagama, ukuthandaza kakuhle kakuhle kunento nokwenza nokuthetha kakhulu. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Yes. iBhayibhile wathi uThixo makube khona ukukhanya. Ukukhanya ke kwaba khona. Now, into endifuna uyitsho apha namhlanje kuni bathandekayo, ebekekile enhlizweni yami, into ethi khawuzifundise ukwenza umthandazo wokuthetha. Umthandazo wothini? Wokuthetha. Umthandazo wothetha. Zikhona izinto ezifuna uba uthethe. Emthandazweni uthethe, emthandazweni uyathandaza but uyathetha. Ubuyamamela xa sithandaza apha. Amaxesha amaninzi siyathandaza, kodwa ekuthandazeni kwakho manqabile amathuba ozosiva sithetha ekuthandazeni. Xa uthandaza mos, uthandaza ngale ndlela mandithi owafunda ngayo ukuthandaza. Ngale ndlela ndiyizi uba uthandaza njani, ngale ndlela uthandaza ngayo, but indlela owafunda ngayo ukuthandaza. But ndaqaphela into ethi manqabile amathuba okanye manqabile amaxesha apho umntu emthandazweni athethe khona emthandazweni. Alibonge igama lenkosi. Ithi iBhayibhile wathi uthi uYesu xa ebafundisa yithani. Because into yokuthandaza, into enokwenza nokuthetha. Alibonge igama lenkosi. The authoritative power of prayer. The authoritative prayer. Umthandazo onegunya. Now, uyabona xa uthandaza uthetha. Uke uMongcolo ndifundise enye into ethi be still and know that I'm God.
be still and know that I'm God. Thula wazi ukuba ndinguThixo. Thula wazi ukuba ndinguThixo. Because i-foundation yomthandazo onegunya umthandazo othanda kulapho uthandaza umazi lo muntu uthandaza kuye. Okay, mandibeke kanje. Uyabona xa ngizothetha no-Inga. Kanjena noma umkhangele kanjena no-Inga ukhona umahluko. U-Inga uma umkhangele ngumama. U-Inga ngubhuti. So indlela endlela ngayo nomama ayifani nendlela endlela ngayo nobhuti. Abonke igama lenkosi. So ithi ngokulento kufanele bathi naxa singena emthandazweni sizilungise ingqondo zethu sizicondition into yoba okay ngiyothetha notata ngoku wami uThixo. Ndiyoba ne-conversation ndiyothetha. Uyabona xa ususa i-English uyise esiXhoseni ngamanye amaxesha ayifiki ibe yile nto uyifunayo. Andifuni ukuthi uncokola, ndifuna ukuthi i-conversation. Yeah, uyabona le enjoy ba xa uzitranslate ezinye izinto yiyo le nto kunzima utoli kanye baxefana ululu utoli xefana utoli because kaloku kuye ukhethe elona gama elizawutsho le nto ayitshoyo lo umtolikelayo nto kutsho lona exactly la gama. So emthandazweni kulapho une-conversation noThixo, kulapho uxoxa khona noThixo, kulapho umthandazo manje ndiyitshele le nto, umthandazo yi-meeting yakho noThixo. Yeah, ligama elibe ndilifuna yi-meeting. Uba ngaba ndithi mamadingise ithi iBhayibhile kuGenesis mhlawumbi ufuna ubungqina bezwi. Ithi iBhayibhile kuGenesis njalo at the cool of the day uThixo wayefika afika athethe noAdam. Momela abantu abazanayo, abantu abane covenant the fellowship. Uyafika uThixo uAdam uthi Adam uphi? Because kufuneka vele ewe siqale ukuthandazeni but i-level efana sifika kuyo fama sifika kwi-level yothetha. Because uThixo ngumuntu kuyathethwa naye. Ungangena uthandaza but eyona nto engamandla efana uyayenza ekugqibeleni kuthetha. Because apha sibona uThixo xa uba ngaba ndizoba ne-meeting nawe, into yokuqala xa ndizoba ne-meeting ndenza i-appointment nawe uba ngemini ethile ndifuna sidibane. Alo igama lenkosi umbhele Sunday school ngakona mahlale ngapho kwenzani. Siyakwamukela ke nawe sisi. So uba ngabe uzoba ne-meeting sendigqibile ke ngoku u-understand nje le concept ye-meeting uyigqibile ndiyigqibile nto ndizoyithetha namhlanje. Uba ngabe uzoba ne-meeting nomntu, first thing wenza i-appointment. Nceku ndifuna sidibane ngexesha elithile. Number 1 leyo. Number 2, formally kwi-formal meetings kufuneke before sidibane undixelele i-agenda esidibana ngayo, because you have to prepare. Xa uzoya kwi-meeting kufuneka ulungise izinto ezizawushukuxa, ube nazo ulungise ii-questions kwimiba enizoyishukuxa. Funeka kube khona ii-questions ozidraftayo, kube khona ii-comments, kube khona imiba okanye izinto ozibhalayo ngale miba nizoyishukuxa. Alo igama lenkosi. That's why ndisithi before uyedibana noThixo emthandazweni kufanele uyazi number 1 ube nexesha. Ithi iBhayibhile njalo uDaniel nabahlobo bakhe emini babehamba besiye emthandazweni
namethi bebethandaza, nasekuseni babethandaza. Makube khona amaxesha ozaziyo owabekayo uba ngexesha elithile ndiyathi ixesha lam lokuthanda, ixesha lam lokuthetha noThixo. Alibonge igama lenkosi. Because xa uzoba ne-meeting nomntu funeke wenze appointment enexesha phakathi ba ixesha elithile siyadibana. Yiyo le nto kubekho into yoba ngo-9 o'clock iyaqala inkonzo, ngo-6 o'clock late iyaqala inkonzo, because senze i-appointment noThixo. Now xa usawufika ngokule meeting kuba khona i-agenda, kuba khona imiba, kuba khona izinto ezishukuxayo. That is why uthi uYesu xa uYesu xa ebafundisa uthi siphe namhlanje, uthi mabatsho siphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla. Xa sithi siphe kulapho yila luvuthondaba lomthandazo. Alibonge igama lenkosi. Siphe namhlanje isonka sethu. Now kule agenda ke ngoku kule meeting unayo noThixo. Xa isithi uYesu siphe ungexesha apho opresenta le issue yakho, kulapho upresenta khona le ndaba yakho pha kuThixo. Ke wathi uMatinisa Friday wathi kukuphalaza imbilini yakho kuThixo uthandaza. So it's when ke ngoku nithetha. Xa sikwingxoxo uyathetha ndithethe, uthethe ndithethe, uthethe ndithethe. That's why ndisithi ukuthandaza kukuthetha. Because umthandazo kulapho khona une-conversation noThixo. Yiyo le nto xa ungumzalwane uthandaza ungaphelanga into yoba awuphelele ekuthetheni kuthethe wena kuphela, kodwa umvumele noThixo athethe. Uyathetha uThixo kuwe nawe uthethe noThixo, athethe uThixo kuwe nawe uthethe noThixo. It's a conversation, it's a two-way thing. Ite Bible wathi uThixo makube khona ukhanya, ukhanya kwathini? Kwaba khona. Igunya likuwe mntakaThixo lokuba uthethe mthandazweni ento ofuna zenzeke. That is why ndisithi every morning befamba ungahambi uqhubeleke nemini yakho ungakhange uthandaza, because ekuseni emthandazweni kulapho unethuba lozoba imini yakho ufuna ibe njani imini yakho. It's only emthandazweni apho uzoba leto ifuna uba mayenzeke ebomini bakho. Mandithethe into ethi izinto efanele ziyenzeke ebomini bakho ezingekenzeki zixhomeke ukuze zenzeke. Zilinde wena into yoba uphakame ekuseni, zilinde wena into yoba uphakame uthethe noThixo wakho, uzobe ubomi bakho ngokwakho. Alonke igama lenkosi. Uyizobe imini yakho uthi namhlanje, this is the day that the Lord has made. Alusuku olwenziwe nguThixo, and I am gonna be glad and rejoice in it. Uyathetha phi emthandazweni. Now what is the agenda? Ufikile meeting ke ngoku, but ithini agenda? Uyifumana phi agenda yoba ithetha ntoni? Ilapha uThixo ngoku. Alibonge igama lenkosi. Agenda ifumaneka apha kubathandekayo ezwini eBhayibhelini. Yandiva ndithini mna? Ithi this is the day ndithetha nabani? noThixo. Yeah, noThixo at the same time ndithetha ne-situation. Ivesi le ndithethayo incwadi yendumiso, I'm not sure which chapter bani. Incwadi yendumiso ithi olu lusuku olwenziweyo nguThixo. This is the day that the Lord has made. Uthi ngoDavide phaya, I am gonna be glad and rejoice in it. Fanele ibe ngumthandazo wakho every morning. Uba olu Nkosi lusuku olwenziwe nguwe, because lenziwe nguwe ke Thixo, ndizawuvuya ndigcobe kulo. I'm gonna be glad and rejoice in it. And guess what? Umini yakho yonke lo mini udulibale nawe xa kuba akutheni sendonwaba kangaka. Kanti uzobe ubomi bakho ngokwe blueprint, ngokwe pattern, ngokwe plan kaThixo. Intona nceba? Ngokwecebo, yazi laa nto abona xa bezokwakha. Ntona nto?
building plan. Khona ligame likhangela limkile ke. But nansi building plan. Nansi agenda yakho umthandazweni. That is why umthandazo ohambelana nezwi. Awukwazi ukuthi uyathandaza ungathandazi ngokwasezwini. Because umthandazo uyangqinelana nezwi. Izinto ozithethayo uthetha into ethethwa ilizwi likaThixo. Lithi ilizwi likaThixo. Lithi my God. Lithi I can do all things through Christ who strengthens me. Lilizwi elo likaThixo. Lithi ilizwi likaThixo. Lithi my God, uThixo wami shall supply all my needs according to his riches in glory. Lithi ilizwi likaThixo. Lithi I am above and not beneath. I am the head and not the tail. Lithi ilizwi likaThixo. I am blessed coming in and going out. Lithi ilizwi likaThixo. Lithi the Spirit of the Lord God is upon me. He has anointed me to preach the good news to the afflicted. He has clothed me with the garment of praise. Yabathisiwe ngengubo yemigcobo yegcobo. Yes. Amen. Lilizwi likaThixo elo. So kuyagenda yakho ngoku kwi-meeting yakho noThixo. Uthathe iBhayibhile, uthethe iBhayibhile, uthethe izwi likaThixo. And ngenxa yoba ilizwi likaThixo linamandla, into oyithethayo izawuthini? Izawuba njalo ebomini bakho. UThixo ufuna abantu eStellenbosch abazophakama, bayeke uba sorry, bayeke uba shameful ngobomi babo, bayeke ukuzidongela phansi ebomini babo. Kodwa bathi stand tall. But the Bible says, lithi ke ngoku izwi likaThixo, mna ndisisityebi. Itsho ngoba iBhayibhile ithi I'm rich. Let the poor say I am rich. Itsho ngengqondo lithi verse. Andivala. Uthi Yesu ngenye imini. Uba ngaba unokholo. Even noma luncinci njenge-mustard ke bathande kamanje. Ndake ndayibona i-mustard. Mustard. Ngengaka ndake ndayibamba ngesandla sami bathande. Ukhozo lwe-mustard. Ungaka. Ungaka lakhozo lwe-mustard. This size. Uthi uYesu uba ngaba unolokholo noba lungako lokholo, as long as lukhona enhlizweni yakho. Because ukholo luhamba nogunye negunya. Amagama uba ngaba uneligunya eligama likaYesu, unegunya elikuKristu olinikezwe nguKristu. Ithi iBhayibhile ungathi okanye uzothetha nentaba. Uthi intaba apostolikelwane, intaba ithini? Ipostolikelwane. Mamela. That is why uYesu esithi ndinikezile intoni izitsixo. Enikubopha uyaqhubeleka athi enikubopha emhlabeni kobotshwa phi? Ezulwini. Enikukhululayo apha emhlabeni kukhululwa phi? Ezulwini. You have the key. But isitsixo sakho sisebenza kakuhle emthandazweni. Uzikhulula apha izinto emthandazweni, uzibopha apha into ezingafunekiyo ebomini bakho emthandazweni. Uthethe, you speak. In iBhayibhile wathi uThixo makube khona ukhanya, kwaba khona ukhanya. Wathi uThixo amanzi mawahluke, umhlaba obonakale, uvele umhlaba. Emhlabeni mawukhulu utyani. Kwaba njalo ithi iBhayibhile. So isithixo silapha kuwe ubuthethe emthandazweni. Uthi Nkosi, I am tired of this life and ukuphilayo. Akongama lenkosi. Up to you. Udikwe bekudikwe wathi umfundisi uPaul eShumayela wathi bebona sometimes these situations zifuna udikwe. Hayi Nkosi ndidiki uhlala enkanini, ngidiki uhlala etyotyombeni. Wena hlala etyotyombeni ndifike kapha, ndisahlala etyotyombeni, ndidikiwe uhlala etyotyombeni. You are speaking. Emthandazweni uyathetha noThixo. Thetha naye. Anzayifuni le nto Thixo. Anzafuna uhlupheka Thixo. Kutsho wena. UThixo ukulindile.
because unento wathi uThixo uba ngabubu akayazi uThixo uba mhlawumbe ucomfortable. Ubona ucomfortable mosu uthe zafa uhleli kule meko ungayithandiyo awuyithandi but uhleli kuyo. You are not doing anything to change the situation, and uThixo ulindele wena into yoba uthi Lord, I'm tired of this. Kala uThixo uba ndidikiwe uphila kanje Thixo, andisafuna uphila ngenhlupheko. I don't want to be poor again. Speak to God, thetha naye emeetingini, emthandazweni. Imeeting umthandazo. It's your meeting. Umthandazo lapho udibana khona noThixo uthetha naye. Sine privilege thina engaphezulu kwabo onke amagqirha nabo bonke abathakathi nabo bonke abantu sicifama banamandla. Sinikezwe igunya emlonyeni yethu loba sithethe emthandazweni. Emthandazweni xa uthetha emthandazweni izinto ziyenzeka. Ifunde ngalamini verse 8 uEliya wathandaza wathi imvula mayithini mayingani for 3 years. Imvula yana for 3 years. Waphinde wathandaza uEliya waba mayine yathini imvula yani imvula after 3 years. Ana messages ifensi bathandekana nanto iningi yothetha kuni ngaphandle koba ndinixelele into yoba you have the authority. Unalo igunya ekuthandazeni. You have the power. Unawo amandla. Unikiwe igunya ekuthandazeni to speak. Design man. Futhi ubudesign ubomi bakho, ubudesign emthandazweni. Zibona situations ezingafuna uba uthandaze ngale ndlela sithandaza ngayo. Ezifuna uba ufike ku level yothetha noThixo. Uthethe naye, nithethe mtata akho uthethe naye bese meeting nixoxe. Bankosi ubomi bami. Uthini plan yakho ubomi bami? What is your plan? Yabona ubomi bunjani? I don't like the way ubomi bami ubundlela okwenzeka ngayo. I want to change. I'm tired of this. Idikiwe le nto Thixo. Uyathetha noThixo. Awusathandazi ngokwenza njani? Uyathetha naye. You are having a conversation. Yathandaza kuba ingadluli imini each and every day ungenalo ixesha apho uzoba ne-meeting noThixo khona. My prayer is that indoba noba kusekuseni noba kusebusuku noba kusemini kodwa ingapheli imini ungakhange ube ne-quality time olubekile ixesha apho uthetha noThixo khona. Thethe naye ube nexesha apho you speak God to God, and then uzobona ubomi bakho butshintsha. Yazela kum le nto ake ndatsho ke Philip ngenye imini ndithi kubazalwane, there was a time apho bendine fellowship nomoya ingcwele, bendine ubudlelwane nomoya ingcwele to a level apho engathi ndiyadigeza. I will go as far as awuse meeting mos nomntu, I'll arrange a meeting nomntu, I will go as far as taking a chair. Daddy stool. I take a chair. This bag up, let's see. Let's get this bag up. Yabona ukubugeza kwendithena ngabathandeka. Ngoba ndiligeza. Senzo akekho umuntu endisibekela yena. Ngaphandle ba ndisibekele umoya ingcwele. Esitulo. Isibeke kanje. Ndifike ndihlala apha. Ndiye ngosi nasa kwesitulo uhlala apha. Ufuna sithethe. Albo ngikhambe lenkosi. Hlale kanje ndithethe mndenko. Ndijoba. Ndithi hayi ke Thixo. Uyabona indlela ubomi babo bukiyo ngoku. I'm not happy. I'm hurting. Une opportunity of saying, yamani xa uthetha naye usemeetingini, une opportunity yokukhupha le nto udala qoma ndiyo ingase ndike ndithethe nomntu. Nam ukhona. Tena umxelele. And each and every time that ndiyenza le nto bathandekayo, ndandiphuma kulo closet emthandazweni. Angathi kusuke into enzima emagxeni am. Because he's there, like he's there. Uyehla ubungabuya imvetha uthi yiza ngicela uhlala lapha uzawuza hlika hlale. Yewathandekayo inywe bengaka. Imagine inoba imali imamle wona ibuza pha kuwe. Ayenohla uThixo ahle ezulwini uThixo. Afike azi afike ahlale afike nesitulo sakhe apha ahlale.
inowa into ongayithini ungathini kuye? What can you say? Lo wakudalayo, lo wadala, lo wahlala apha ezulwini ehle ke ngoku aze apha kuwe afika ahlala. Noma ungathini? Hallelujah. Exactly, that's exactly what happened bathandekayo. Uba free because uhleli notata wakho. Ndandingathi mna the first time ndayenzayo le nto bathandekayo yenzeka kum, ukuhlangana kwam nohlangana i-encounter yam noThixo apho ndilama khona ngazange ndiphinde ndibe right. Setsho ndaqala ndaba ligeza emveni koko. Xa ndisithi ndaba ligeza andabona izinto ngale ndlela abantu abazibona ngayo. Hey, ndangathi ndibotshwe emnweni. Bala zonke izinto ezi. Ndiwenza lokhu ndiyambona nanku nje nanku yelo. Ayiboma yini ndibona uThixo aze ehle. Wayehla neku wakhona endlini ndikuwe ndindedwa ndi1. Obiyazibuza bayilo wabona ntoni, wabona intoni, ngokuthola umnqwazi, indoda enxibe ibhluku ethola umnqwazi, enxibe ibhatyi. Mhlawumbi okanye utata onetshebe, okanye utata omkhulu onetshebe emhlophe. Kwenza baye abantu banolo pinchamos xa becela uThixo uba yi-old man all time ehlala phantsi enetshebe nelizwe elikhulu. No, andinothi uba unjalo bathandekayo. I cannot say that. Ndandimbone njalo. But what I know is that at the time efika ndayazi, I knew. Ndayazi uba nguye lo. I knew it. Zange kubekho umntu ofikayo andixelela athi yambona lona ke ahleli pha uthini. But apha kum emoyeni wam ndave ndamazi. Yiyo le nto umthandazo wam u-different umthandazo. Xa ndithandaza u-different and andiphelelwa into othetha because ndiyambona lo mntu ndimthandazayo. Ndiyamazi futhi lo ndimthandazayo. I know him. Alibonga igama lenkosi. Oh my God, God is waiting for you. Uthixo ulinde wena man. Ukulindile uThixo. Cela sibhale ngeli vesi. Iya kuncwadi Isithilelo chapter. Isithilelo chapter 3. Sibhale ngeli vesi. Verse 20. No, this is chapter 3, verse 20. Ndiyabona ndimi emnyango ndiqonkqoza ukuba uthe umntu waliva izwi lam waluvula ucango ngongena kuye ndidle naye adle nam. Yo. Lowo weyisayo. Ya, ugqibile hlala phansi senkosi. Ubani lo wathethayo apho bathandekayo? Bani? Yesu uThixo. Utomnye lowo. Utsho ngokuyatsho namhlanje uthi ndimemnyango. Omnye lo mnyango ame kuwo kanini bathandekayo? Inhliziyo. Mnyango wenhliziyo yakho, which means inhliziyo inomnyango. Utsho nina utsho ngoko. Uthi ngoku ndiyanqonqoza. Xa iqonqoza lena umuntu ube ufuna ntoni? Ufuna ungena. Umoya ingcwele ke unjalo umoya ingcwele. Akakwazi into ba. Akakwazi uvele azenzele i-meeting ngokunokwakhe. Athi ke ngo 3 o'clock soba ne-meeting nam sibe sesithetha. Senjo ifuna wena uba uyafuna uba ne-meeting naye utsho nkosi. And ndifuna uyitheste lento, ndifuna i-homework yakho uhambe uyoyenza le nto uyithasta phaa endlini. Ulinde ungabikho mntu ube wedwa endlini. Enzele ungaphazamiseki. Emveni koko
sentsho ungayithandaza kwangoku leyo uba ixesha ubeke ixesha athi ubeke ixesha oyaziyo uba uzobe ungekho busy uthi inkosi ndiyacela ke ngo-1:00 p.m. alibonke igama lenkosi uthini uthi ngo-1:00 p.m. seba ne-meeting nawe unodibana nawe ngo-1:00 p.m. uthi because utsho mosa ndithi okanye ndiyifunda rongo le ndawo uthi umile emnyango ulinde i-invite yakho ulinde u-invayithwa ngummeme uthi inkosi ndicela ngo-1:00 uze apha kum 1:00 uze bangabe ufuna uba ligeza njengam ke sathetha ukuthi ungasibeka nesitulo uyafuna okanye ubunebhedi utake nkosi zohlala apho le bhedi 1:00 ufuna sidibane apho uyikhombe le ndawo ufuna abe kuyo umxele uba nkosi ndifuna sidibane apho le ndawo. And then omnye uzibuza into yoba izoyazi kanjani uba ufikile uzawufika uzawuyazi futhi iteste wena qha yilile kutata akho mani lona xa kuthiwa ngutata umntu kuthetha uthiwani na kuthetha uthiwa ngutata akho andiyazi ungumntana akhe ukuzele nikwi-relationship andiyaba nayicacisa njani but injalo uzoyilinga enzele uba uzothetha ento orhali uzithetha phaa kuthixo uthethe yonke into orhali uyithetha phaa kuye ndizawuyazi kanjani uba uthixo sefikile uzawuyazi uzawuvela uyazi qha uzawuyazi uba hayi ke naku ufikile ke ngoku and yabona umoya ngcwele xa ifika endlini ukhona akufana xa ufika idimoni yabona xa ufika imoya omdaka kuba khona laa nto iqomba hayi mani khona into ekhona apha endlini endingayaziyo kodwa kholo moya niyayalo njena nabathandekayo laa nto yovela ube ngathi unamanwele komba ye hayi mani khole nto imdaka ingenileyo apha endlini thena siyandakhululeka apha emoyeni wam siyawukwapha ikhoxolo xa efika uthixo akuziba njalo ngeke umoya ingcwele abe njalo ayingothixo lowo ubuva kanjalo ayingothixo yena xa efika uzawufika umazi namba wawo uzovela uyazi uba nguye uzovela uyazi uba inodimoni elifikileyo nguthixo olufikileyo xa esefika futhi nevoyisi yakhe indlela athetha ngayo akathethi njengamadimoni funda ebhayibhileni uzifundele ebhayibhileni bathetha njani amadimoni funda ebhayibhileni futhi uve ebhayibhileni uba uthixo uthetha njani akakwenzi ozintloni uzawufika ulinene is a gentleman uthixo. I'm talking about God the Holy Spirit. He's a gentleman. Umile ke mnyango yankonkoza ithi kula ndawo ubani ithi ubani uyaliva izwi lakhe uva ivoice yakhe alivule sango yena uzawuthini uzawungena aswaye ndifuna yilindele uzawungena because uzawungena nyani angene endlini angene sele khona enhliziyweni yakho but ngoku ufuna uba makabe lapha endlini apho kuloo ndawo uzobukuyo makabe khona and uzawuba khona kanti xa simane sithi apha thixo yiba lapha xa sithandaza uzube sithini uzube silake apha entliziyweni uzube ngekho apha entliziyweni ukhona apha entliziyweni qha ngoku sifuna uba makabe lapha kule ndlu sikuyo akasoloko akhona apha endlini yena sim-invite uba thixo yize uba khona uthe ngo ndizawungena ndidle kanye nawe udle nawe uzawungena ubuya mbi-invite ilapha kuwe but into endingakuxela yona awusoze uphinde uregret okanye uzisole hlana kwawo nothixo your life will never be the same because uzawuxela izinto wathi xela izinto mna zonke ndakhe ndazenza njengomntombi yomsamariya itsho ngomntombi yomsamariya zonke izinto yakhe ndazenza
alibonge igama lenkosi. Amen. Ndihlala ndibe naloo nto noThixo bathandekayo. The authoritative power of prayer. Thina sikwazi uma ngenyawo simele ngenyawo.